Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws thoob plaws lub qab ntuj no. Pw tsis tsaug zog li lawm mog. Tam sim no nyob rau sab teb chaws Los Tsuas ib hnub kiag xwb, kis mob thiab muaj cov neeg mob uas tsoom fwv lawv tshawb fawb tau yog 694 leeg lawm hnub tim 23 lub 9 hli 2021 no. Peb ib tsev neeg Hmoob ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws thoob plaws lub teb chaws Los Tsuas ntawm no, tshaj tsab xov no rau nej ib tsoom phooj ywg ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tus neej hmov thiab hlub thiab tshua ntawm nej lub xub ntiag. Sawv daws sib pab tiv thaiv txhob tawm hauv vaj hauv tsev yog koj tsis muaj hauj lwm cam pis los yog tseem ceeb tiag. Vim hais tias tam sim no tus kab mob no nthuav txav thiab kis mus loj mus deb mus dav zuj zus lawm xwb. Nyob rau zaum tag los 20 30 leej xwb peb lub teb chaws twb ntxhov quav niab. Tus ua rau tus tshuav nuj tshuav nqi los them nuj them nqi tsis txawj tag. Tus uas yuav mus khwv nyiaj khwv txiaj noj nyiaj hnub nyiaj hli los luag muab hauj lwm kaw tag tuag tshaib ntuas. Nyob rau tam sim no, 694 leeg roj rau tib hnub no xwb. Kuv yuav muab nyeem los li ntawm no. Hauv tuam ceeb Vias Cas nab qhuv luam Vias Cas no yog 568 leej. Nyob rau Xeev Khuam yog ob leeg, Luam Nab Nrha yog tsib leeg, Luam Hab Npaas yog tsib leeg, Khuem Vias Cas yog plaub leeg, Npaus Lis Khas Xais yog tsib leeg, Khas Muaj yog 26 leej, Xas Las Vas yog 14 leeg, Xab Vas Nab Khej yog 15 leeg, Cas Pas Xav yog 50 leej. Ib tsoom me phooj ywg Hmoob sawv daws, ib tsoom niam cov txiv, hnub no peb tsev neeg Hmoob peb lub teb chaws Los Tsuas noj tsis qab pw tsis tsaug li lawm. Yuav ua li cas cov kab mob ntawm no thiaj li yuav tawm ntawm peb lub teb chaws mus? Peb tsev neeg Hmoob tus tshuav nuj tshuav nqi los them tsis txawj tag vim yog tus kab mob no nkag los rau hauv peb lub teb chaws peb lub cuab yim neej lawm. Tus noj nyiaj hnub nyiaj hli los hauj lwm luag muab kaw tag nrhiav tsis tau noj tsis tau haus li lawm. Tus tshuav pob nyiaj ntau los niaj hnub thau coj los siv tag zuj zus. Tus uas tsis muaj pob nyiaj ntau suav hnub suav hmo tuag tshaib zuj zus. Qhov no yog ib qho txaus tu siab thiab qhov no yog ib qho txaus ntshai tshaj plaws tshwm sim nyob rau xyoo 2021 hauv lub teb chaws Los Tsuas no. Qhov peb zoo siab thiab qhov peb cia siab yog hnub tim 23 no yog lav thab npas Lav Xias, lawv xa cov tshuaj vaccine tau 30,000 dooj coj los pab xom pos pos laus los yog peb lub teb chaws Los Tsuas ntawm no. Cov tshuaj ntawm no yog ib co tshuaj xa los xav tiv thaiv tus kab mob 19 no. Kuj yog ib qho uas peb zoo siab thiab peb phum cai tshaj plaws nyob rau peb lub teb chaws ntawm no. Tab sis qhov peb tu siab thiab qhov peb ntshai peb pw tsis tsaug zog noj tsis qab, yog tus kab mob no nthuav txav loj zuj zus lawm xwb es peb lub teb chaws nws yog ib lub teb chaws me me aiv tshaj plaws li. Peb cov neeg tag nrho nyob rau hauv peb lub teb chaws Los Tsuas no nyuam qhuav yog 7 lab tawm leej no xwb, ib hnub no mob txog rau 700 li no. Es yog hais tias peb tsis koom tes thiab yog hais tias peb tiv thaiv tsis tau, es ib hnub nce mus ua 700, ib hmo nce mus ua 7,000, es yog muaj ib hnub twg nce mus ua 7 lab tawm leej neeg lawm ne, qhov no yuav yog ib qho uas txaus tu siab thiab txaus ntshai tshaj plaws. Raws li tus kab mob 19 ntawm no nyob rau peb lub teb chaws Los Tsuas ntawm no, cov uas tag lub neej txoj sia mus vim yog tus kab mob ntawm no yog 16 leej. Yog ib qho uas hnyav siab tshaj plaws ib tsoom phooj ywg ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob pem toj nram hav. Tsis hais yuav raug rau koj tsev neeg los yuav raug rau kuv tsev neeg, peb sawv daws mob siab tib yam nkaus. Tsuas ntxiv li ntawm no yuav coj nej mus saib ib tug ntxhais uas raug hluav taws kub los yog hais tias raug roj hlawv los ntawm txoj kev ua lawv niam yau los yog los ntawm txoj kev tsis haum siab ntawm cuab yim neeg, es thiaj li tau tshwm sim qhov teeb meem ntawm no. Peb sawv daws nrog nws zoo siab uas hnub no nws sawv tau los noj thiab nws sawv tau los zaum lawm. Peb vam thiab cia siab hais tias nws tus kab mob uas raug hlawv no yuav suav hnub suav hmo zoo zuj zus mus. Xws li qhov ntawm no peb yeej nrog nws zoo siab kawg uas nws noj tau sawv tau los zaum tham li no lawm. Tab sis peb ib tsoom kwv tij Hmoob neej tsa nyias hais nyias cov tub nyias hais nyias cov ntxhais, tsis hais yog koj tus txiv los yog leej twg tus txiv, yog lawv tuaj tham koj tus txiv los yog koj mus tham lawv tus txiv yeej mob mob siab tib yam nkaus. Qhov teeb meem ntawm no tshwm sim vim yog koj mus tham lawv tus txiv. Qhov teeb meem ntawm no tshwm sim vim yog tus ntxhais zoo nkauj los yog tus ntxhais ntxim hlub ntawm no mus tham raug rau lawv tus txiv, lawv tus poj niam uas yog niam loj thiaj li tau tuaj muab roj hlawv li no. Lub sij hawm thaum muaj teeb meem koj txawm twv lawv thiab lawv twb cig tom vaj tom tsev tuaj lawm. Yog li ntawd lawv cheem tsis tau lawv lub siab lawv thiaj li tau ua phem rau koj. Qhov no yog ib qho txaus tu siab kawg nkaus, es tswj txhua leej txhua tus lub siab lub ntsws, thiab tswj koj tus kheej. Yog luag muaj tug luag muaj poj niam lawm, es tswj koj tus kheej es tsis txhob mus tham luag tus txiv. Tsam peb tsev neeg Hmoob ho muaj tus zoo ib yam nkaus li tus hluas nkauj Nplog los yog tus ntxhais Nplog uas ntxim hlub thiab zoo nkauj tshaj plaws ntawm no. Yog thaum koj lub cev nws hloov pauv mus li no lawm, koj muaj ib tiam neej neeg xwb koj yuav tig tsis tau rov qab los zoo li qub. Mam li ntsib nej dua ib tsoom phooj ywg sawv daws, vam thiab cia siab hais tias nej yuav kos like, kos share, kos tiv tam kuv, peb mam li sib ntsib dua lwm zaus.